Mitela, mitela, mitela. An·chingni Nokgipa Isol Jehovako dingtangmancha mitela. Pangnan an·chingna agana, jekoba dakbo, jekoba ka·bo, jeoba ong·bo, skanggipa Nokgipa Isolko donchengemingna, an·ching kam ka·naba ong·jamaina, office-o re·gipaba ong·jamaina, pangnan an·chingan, an·ching Nokgipa Isolko mikkango done ka·na gita nangana. Put God first ine agana pangnan, je kamkoba ka·na skang. Uni gimin dingtangmancha, pattigipa ra·rongipa, bilakbatsranggipa, tangkamgipa Isol Jehovako anga mitela. Uni ka·saanina aro uni an·chingna ia namgipa nitogipa somoiko ia mendaljolo on·anina. Anga dingtangmancha ang baksa re·bapagipa, dingtangmancha ang baksa re·bapagipa Pa Vincent Pala, jean da·alo MPCC-ni president ong·engachim, aro MP-ba ong·engachim, aro changsaoba minister-ba ong·achim, union minister-ba ong·achim. Uko dingtangmancha mitela, aro Nokgipa Isolni bimung mitela. Da·alo ang baksa re·bapagipa Ma Deborah Marak, jean MPCC-ni working president ong·enga, aro Deputy Chief Minister-ba ong·achim, an·chingni Meghalaya a·doko, aro ang baksa re·bagipa angni colleague Charles Mangnar, da·sinin Charles Marak Marak ine aganenga, bikode A·chikrang jeoba niko, A·chik dake nikani gimin bikode pangnan A·chik ku·sikchi sing·rongana. Uni gimin Charles Marak, I will thank you for coming and supporting us. Dingtangmancha anga an·chingni ia Gabriel, jean da·o MLA ong·enga, ukoba mitela, aro ex MLA, jean da·o AICC-ni coordinator ong·enga, aro an·chingni ex MDC, Pa Metrinson, bikoba dingtangmancha mitela, aro dingtang dingtang cholo dilenggipa ia Congress-ni leader-rang, DCC-ni, PCC-ni, aro block-ni president secretary-rang, aro songni nokmangarang, aro songni ka·sagimin manderang, aro dingtang dingtang cholo dilenggipa, dingtang dingtang self help group-o dilenggipa songni leader-rang, na·simang sakantiko Nokgipa Isolni bimungo mitelchengna gita ska. Da·alo beben election ong·taiengaha. Election ong·ani gimin manderangko mikrakatna gita, manderangko uiatna gita, aro manderangko ku·mongna gita chinga da·alo gittim manti songantichi re·na gita joton ka·enga. Beben MP election ong·ani gimin, MLA election-o gita songantichi re·na gita man·ja. Unasa basakobade jegita re·na joton ka·ba somoiko choljokatna gita man·ja. Indiba man·a dipet songchi nokchi re·emingna ku·monganiko aro mikrakataniko on·na gita chinga dakenga. Da·alo darangko propaganda ka·na, mitakna, ba sakoba chabokemna togimna ropnani ong·ja, mol·molnani ong·ja. Indiba an·ching A·chik jat gimik ku·mongemingna, A·chik a·songna, an·chingni A·chik a·songo songdongenggipa ma·gipa pagiparangna uiatani ja·mano an·chingni A·chik a·songara maiko chanchigen, uako ku·mongna gita re·baenga. Gimikan A·chikrarama, jak songdoatenera? Ianode bang·batan Christian-rang ong·engen mo. A·chik a·song! A·chik a·song! A·chik a·song tangbangchina, tangbangchina ine buari ja·mano rongrekchina datokjoa. Anga saksan ong·aija, A·chik jatko chalaina aro A·chik jatko redilna gita. Angna bate skia man·gipa, uia man·gipa namen bang·preta. Doctorate man·giparang, aiwa lecture ka·giparang, professor-rang, reverend-rang, namnamgipa manderang bang·preta. Ka·donggipa manderang bang·a. Indiba maini gimin an·chingni da·o gita dake election-rango an·tangtangko on·kangna pajana? Maina ua chonchongipa manderang, chabokgipa manderang togina nisengari donga. Da·o gita dake je manderangan ka·dongemingna an·tangni jatko a·songko redilna namako mesokna nam·engachim, an·tangko kangkarekengachim, ong·katbamitingon. Nang·o tangka dongani, nang·o paisa donga, amikamangni tangka bang·a. Na·a amchakgen inemna ropna, chabokna ine nisengari donggiparang donga. Ian dakgipa manderangni a·sel namnamgipa manderang ong·katna pa·ja. Inasa Ia chang chinga jinma apsan chanchienba Madam Deborah ong·jamaina, an·chingni brigade ong·jamaina, Congress-ni mande gimik apsan chanchiemingna, na, an·chingba maikoba dakna nangnok, inimna Madam Deborah-ba angjong, na·an chakasrangaibo, inimna angna wate on·a. Jedaka ong·ode, A·chik jatko, A·chik a·songko re·dilna gita. Da·alo beben, chingade MLA saksasan. Skango MLA bang·on, minister ong·on, government ong·on. Hai ua dol gipinrangko amja. Maina manderangni da·o gita ke tusidimuari donga. Election-ko dal·e ra·ja. MP election-ko dal·e ra·ja. Indiba ia MP-rang maiko dakna man·achim? An·ching chanchinija, uno mitingde. Da·alo niatenibo, da·al bang·a nikbaenga hai ua. Rama tongsarango, an·chingni NGO-rang, CAA-ni against-o da·alo fight ka·taenga. So·taengjok refugee-rangko. NDA government-ni against-o so·taengjok. CAA-ni niam tarigiparang an·chingni jatni kosako ong·gnok nemna da·alba so·taengjok. Indiba mija election mitingode, tusidimuari jola matchol, dake punatpiltaia. Ia election mitingode manderangni salary-o neng·ani, salary-o duk mikchi, salary-ni problem, gimikkon gualaiakon ine chanchia. Da·o gita ke manderang re·baemna, dang dalang katta aganjokode, uko budate donangomangba uko beberari punnatokaigen. So inasa, ia changde, ia election changde, ia MP election dingtangmancha, an·chingni jatna, toromna, a·songna dakgrikani ong·enggipako uiatna gita, ku·mongna gita da·alo chinga gimikchi re·emingna, ku·monganiko dakenga. Ia election-de bilongen dingtangane, skango gita ong·ja. Maina skangni chasongode Congress-rang rule ka·bani gimin maming kenani sinani dongja. Problem dongja. Because Congress was ruling the country. That's why there was no issue, no problem. Jatni toromni maming problem dongja. Indiba jensalo ia NDA government re·bajok, an·tangtangni ideology-ko pressure on·emingna sinjepnaba chengjok da·alo. Ia an·chingni Mendalo donga gita ke manderang, an·chingni Garoso donga gita ke manderang, kusi ong·e an·sengen dongaming. Jajrengani gri. Jete baksa, da·o gita ke nibo bi·sarangni kal·grika gita ke kal·grik dongaming. Ia bi·sarang. An·chingni bi·sarang da·o gita ke dongaming, bisongni bi·sarangba. Election-ko dal·e ra·gija, jinaba punataigen nemna jak siksepre dongaming. Dal·e ra·srangjo titimangba. Election-ara bon·aigen jinaba punatari. Notanaba punat. Nemna. Dal·e ra·ja. Da·o gita ke songni pagipa ma·giparang building gadang gadang rika dakbrokbarangde, sakon nanggede, namkoba nangjade, nemna. Dal·e ra·srangjo tijamangba. Adita mane cha dakbrokbarang. Kun ami ija. Line ka·na naratangade, sal dingao ne buari. Mo, dakaba. Ian dakaba manderang, mane cha dakbrokbarang. Line ka·naba arata dakbroken. Sal dingkrak-krak, maina ga yang kene puna, kun je dongon nambata, amekakoba namja, skikoba namnikjanani. Candidate gimikko namnikjana dakbroken. Dal·e ra·ja. Da·o gita ke dal·e ra·jani a·sel. Mai ong·jokna? Aro dal·e ra·emingna mitamde punde punjok beben. Indiba namana punjok, namana punjajok. Toromni manderangba sana puna nanga aganjajok. Jatni dilgiparangba sana puna nanga aganjajok. Da·o gita ke leader-rangba aganjajok. An·tangtangni bagan bario dakar kao gimik choliani gimin namrengari dongtokajok. Uni ja·man maiko dakjokna, changsao ia manderangna dukni sokbajok. Aro dukni obosta ong·enggipa an·chingni mikkangon ong·enga da·alo. Darang gipino ong·jani. Gimikan BJP-na, NPP-na punatemina kusi ong·gram tokjok, bom sojok, wak matchu cha·jok, dobok cha·jok. Ia apsan mande wak matchu dobok cha·gipa kusi ong·gatari an·tangtangni MLA-ko select ka·a dakbrokgiparang, government-ko man·a dakbrokgiparang mai dakjokna? Jachet jasukuni ja·mande, na wak, na matchu, na an·tangni jit de baksa building gadang gadango tusina man·a, burungrangchi kate dongjok. Gilja nok, dal·dale namname silsile dakgipa gilja noko, Isolo bi·emingna nokgipako mitelaming. Gilja nokkoba pe·galjok. Ia gilja noko pamingba dongjajok, reverend-ba dongjajok, father-ba dongjajok, sister-ba dongjajok. Katmak prangna nangtokjok. Iko na·song Golponi chanchiengama, ma·giparang? Chanama chanchija ma·giparang? Chanama chanchija? Ia golpo ong·ja. Maina da·alo sak 70,000-na bate hai ua Manipuro an·chingni Kristian ka·rimskarang, an·chingni Kristian ma·giparang, an·chingni Kristian padarang, Kristian sisterrang da·alo dingtang dingtang biaprangchi katmikprange dongna nangengjok. An·chingni Archbishop Manipurni uiatani gita 225, 249 mangni gita gilja noksan ong·aija, skul nokrangkoba pe·jok. Iano teacher ka·giparang brangjok. Iano pamong ka·giparang dongjajok. Songo noko kusi ong·e mane da·o gitake an·senge baleke donggipa manderang dongjajok. Bi·sa gimikkon rimsrukkuemina sruksruk buringchi katna nangjok. Da·alo dakako namnikenma ma·giparang, an·chingo? Namnikenma? Darangba namnikja, dakgipa obostarangko. A·gilsakba namnikja. Cha·okrok mangmangba namnikja dakako. Kusi ong·e dongna ska. Cha·o manini ja·mande, an·senge dongbruna ska. Cha·okrokrangba. Ong·a ong·ja? Ha? Ong·a ong·ja? Rim·atjajode an·senge dakbrogen. Indiba uchide cha·onaba chance man·jajok. Katani dongtokjok. Debiko nangani. Denggu dakgipaba, gimik dakgipa mandean kusi ong·e an·senge dongna ska. Na·songna kakketko aganatenga. So, niate nibo da·o mai dakgipa obosta ong·engjok. Hai ua an·chingni sepang jolo, ia Manipuro, BJP aro NPP ruling ka·enga uno. Dama doke an·sengemna chrokgiparang da·ode dongjajok. Manipurni manderang an·chingni Garoso mitam dongenga. Manipurni manderang mitam, some of them they're staying in Shillong. Some of the Manipuri, they are staying in Assam. Some of the Manipuri, they are staying in West Bengal. They are already scattered. They can't even stay in their own home that they have built. The house, they thought it was a home. Now they can't go back anymore. An·tangni nokchi re·angna man·jajoka. Jekon bisong an·tangni nokdang ine chanachim. Ia election-ko an·ching da·o gitake dal·e ra·jaha ong·ode, an·chingode ian dakgipa namgijagipa obostarang sokbaenga. Da·alo, mijal mangmang CAA-ko pass ka·ojok. An·ching, mijal term-ode aganachim, CAA-ni against-o, an·chingni North East gimik, halla gulla ka·a, an·chingni Garosoba halla ka·a, APC-rangko so·e gala. Election miting maiko aganana da·o gita dake. Angko elect ka·a man·pa ong·ode, NPP-ko elect ka·atode, NPP-ba CAA-ni against-o agangen ine chrik gangamang ina manderang rimrim punatoka. Dakjanani punatokaba mo? Indiba jensalo sokangjok, jilong milong chakpilna nanga dakaijok. Maina chakpilna nangana, maina bisongde ia niamko tarigiparang baksa gipakna nangjok. Da·oba gipakenga. NPP-de NDA-sa. Apsan gipakna nangpilenga, apsan ringo gadoenga. Jena man·jajok. Da·o gita dake, chonchongipa jatrangni kosako Christian ong·jamaina, non-Christian ong·jamaina, ia chonchongiparangni jatni kosako bisong niamrangko rake tariengjok, sinjetnaniko on·engjok. Donatna gita joton ka·engjok, niate nibo. So unasa, da·alo ia election bilongen dingtanga, da·a bal·eke ra·bo. Maina skangode Congress-sa rule ka·anigimin, jajrengani kenani dongja. Before there was no tense like this, no situation like this. Because during those days it was the Congress who was ruling in the center. Indiba da·ode, jensalo NDA rule ka·aha, ia namgijagipa niamrangko an·chingona ra·baenga. Da·alo chonbegipa Manipuron, dikdiksa rule ka·on, niate nibo, Christian-ko non-Christian baksa, Hindu-ko Muslim baksa, divide ka·emingna, golmal ka·jok. Katmitbrange da·ode an·tangtangni nok rikaoba, an·tangtangni gilja nok rikaoba, an·tangtangni ka·sagimin baganoba, an·tangtangni ka·sagimin jikdek baksaba dongna man·jajok. An·chingona bia obosta sokbaman chaenga. Mija mangmang an·ching Assamo knachim. Skulrangoba bisongni niamko ja·rikatenga ine mina. An·ching Kristianrang ja·rikenma? Ma·giparang? Ja·rikenba? An·chingni bi·sarangko ja·rikna on·genba an·chingara? Pagiparang? An·ching da·alosa on·jawa on·janenga, jiniba jensalo government pressure ka·aha, man·dikaba, nainaba donga, saba chakka dakgipa. Inasa da·alo aganatenga, ian dakgipa obosta an·chingona sokjachina, an·ching da·alo attegitchirana nangjaenga, silairana nangjaenga, indiba sikdepbachi an·ching dingtangatna gita man·enga. Mijao Assamo toromrangko census ka·na gita on·aha. Na·songba knaengnokbamo? Knaba knaja? Knaba knaja? Da·alo Assamo census ka·akode an·chingara, aia Assamo dakna nangjachim. Maini gimin census ka·atenga? Kristianrangko, chonchongipa toromrangko nosto ka·na man·jok ine an·chingba jajrengsoane ino dongari. Dakama dakja? Sabarangni bepetako knaengenbamo? Indiba da·alo an·chingni ia NPP government-ba an·chingoba census ka·atengjok toromrangko. Nibo saleng toljaenga. Anga politics ka·jaino. Jeko nika, jeko ma·sia, na·song baksa anga iko agan nangenga, kakketko. Chabokna, na·simangko ropnani ong·ja. Nie nike, na·song uirabo, ingipao. Haiwa, Garobadana already, Garobada thanana OC-na already order-ko on·ata. Nanga ong·ode, chinga ia order-ko na·songna mesokgen, nie nibo. Chaboke on·jaiko. Kenani an·chingona sokbaengjok. Jajrengnani an·chingona napengjok. Mamung saloba an·chingni atchichingaoni indakgipa problem dongjachim. An·ching gita chachan, haibo Manipuroba dongjachim. Sawa gilja nokko pe·gen ine jumang nika? Jumang nikjaengen bisongba. Inanto songni manderang gile keme, Isolna dan on·e, nokgipako olakkina, gilja nok dal·dale rikjok. Jumang nikja, ia gilja nokko pe·gen ine mingna. An·chingba nikjaenga da·alo. An·ching gita chachan, ia Manipuro donggipa Kristianrang mamung dakeba jumang nikja, bisongni gilja nokko, bisongni namname silsile nok rikgipako pe·gen ine mingna. Anga da·alo ropnani ong·ja, intangon nokchi angpilemna iako upload ka·emna na·song nibo nikgen. Ia salengni agananga buama tol·ama ine mingna. Anga toljaenga da·alo. Da·alo anga amika kam ka·ja, aski dakjani gimin aganjaenga, obosta ong·ani gimin aganenga. Kam ka·kajani gimin aganatode bang·naba donga. Anga mijarangon aganjok, kam ka·kajani giminde. An·chingko ropna jotton ka·a, ropa ropa. Buang budo dakemna ropa, tangka poisa on·a dakprimna ropa. Loan ra·ata an·chingko, joborjos. Maike loan ra·atana? Aiko dingtang dake aganangna na·songna. Mija mama agana, sabarangde knaengnok, merongni dam raka raka ingipako. Knama knaja ma·giparang? Na·songna bon·titi ma·siatna gita sikenga. Gimikan January 23 de, mija bilsi. 23 January-o merongni dam 800-ko anga attangde ra·man rika, silba silba nika. Na·songba ra·man rikengenba, mo? Dakma dakja? Election matchotani ja·manan merongni dam 1800-ona tangdoa. Tangdoama tangdoja? Da·simangba an·tang an·chingni ia Charles Marak Marak inggipa an·chingni MLA saksa. Garochi agananggipa, da·sina aganangachim, tongtang tongtang dakani gimin ma·sia. Bosturangni dam tangdojok, toni dam 80 dakgipa 180 ong·jokde aganangaming da·sio. Name kna rikjagin na·song, mo? Dakama 180? Niate nibo. 1000 2000 on·jok election-o, ba 5000 on·jok, ba 10000 on·jok. Indiba mai dakana, ikode na·songna sutna on·aming apsane. Interest-ko janti an·ching chotna nangjok. 2000, 3000, 4000 dakani. Chotna nangma nangja ma·giparang da·alo? Merongni dam gita, current-ni dam gita, haiwa nana rokomni dam gita an·ching da·alo chotna nangenga. Mainana, an·ching jawa gipinni buana aganana skatang dakmikprangemna da·alode, ia tangka jekon samitingona, anga ia tangkako chimongna, haiwa angni bi·sani admission-na chimongna ingipako da·alode an·ching on·atna nangenga. Iko aganoha nambate ma·sia. Merong kg 1-ni, merong packet 1-o an·ching 1000 chimonggrikna man·a ong·ode, indide niate nibo, na merong packet 5-ode 5000 chimonggrikna man·engachim. Jaona baisa 5000 rikna man·achim chani nibojok. An·chingni ia da·o government rikenggipa MLA ong·na skang, ia da·o government rikna skang, election ong·na skang. Niate nibojok. Gas-ni damko niate nibojok. Da·alo an·ching baisa 5000-na man·achim. Indiba darangni dormahaba barikuja. Hajiraba barijamingde. Ia bilsisani gisepo barijokma? Barijabamo? Bostuni damrangde barijok. Hajirade barikuja. Agana skanirang bang·preta. Ka·na skanirang namen bang·a. Uiatna skanirang bang·preta. Haida walgimik aganoba matchotjanaba donga. Mitak aming apsanganaba donga. Indiba da·alo anga an·chingni A·chik a·songo songdongenggipa angni sakanti ma·gipa pagiparangko aro je dolrangan da·alo apsan an·chingni ripengrang da·alo an·chingni A·chik a·songo kusi ong·e melie da·alo ka·sae dongengachim, ia gimikkon da·alo anga ku·monganiko dakenga. Ka·sapae knalo obosta ong·anigimin name chanchie, da·o re·baenggipa election-o, da·a bingbing bangbang jawani ropana, da·a bingbing bangbang saniba tolana, maming saloba dakmikprange galnabe. Isolo bi·e, name chanchie dakbo. Anga da·alo angnani ong·ja. Chingade da·alo an·chingni A·chik jatko represent ka·enga. Da·alo darangkoba Congress Party-ni mikkingo sea dongja, darangkoba NPP-ni mikkingo sea dongja, darangkoba TMC-ni mikkingo sea dongja. Indiba gimikan A·chik jatrara. Ong·a ong·ja? Ong·a ong·ja? Unigimin anga angni ma·gipa pagiparangko aro an·chingni A·chik a·songo songenggipa sakanti A·chik chadamberangko A·chik jatna dakna gita na·simangko ku·mongna gita iba, unigimin ka·sapae, na·simang darangni ropanaba, darangni tolanaba, aro ki·sang gita, sameng gita, siksekgipana da·a mikbokbo. Saba siksekbangode, bang·kale donangsrangbo ine bu·bo. Maisakon manoko. Alamala 1000 on·ode, da·a chungkujaro 5000 dondapangbo ine bi·bo. Knaba noko. Knaba jongjongrang. Sabarang 100 re·rikbo danode, at 5000 on·borok nimna aganbo. Nanga ong·ode bisongni pocket-niko sarokna joton ka·riksrangbo. Knaba noko. Knalo da·o gitake election mitingo, na·songna budatari chabokna togina na·songni ibagen tangka ra·na. Ra·ha, ra·ha ra·rikaina bene on·ako ra·chapchapsrangbo. Knaba noko. Bidakbo aro, ne? Ma·giparang, maisakon ba? Ha, lemle cherikna ra·rikpija ine bu·gipaba dat, chungkujawa, matchuna donangbo ine bu·boro. Aro ia bi·sarangnaba ha, lemle, iane, enanigini chana donangbo ine bu·gode, bike-na donangbo ine bi·rapbo. Knaba chadamberang? Anyway, da·alo chingade tangka poisa dongja. Indiba kakketko aganna manderangko uiatna joton ka·enga. Da·alo an·tangtangko kangkare ka·enga. Jatna, aro toromna, aro an·chingni A·chik a·songna. Unigimin, anga da·alo iano songdongenggipa sakanti angni A·chik ma·gipa pagiparangko, na·simangko ku·mongangenga. Da·alo angni ku·mongani gisepo maiba ong·ama ong·jama, na·song sandie nibo. Darangba darangko togina, darangba darangko chabokna ong·ja. Indiba da·si agangimin gita, saoba bumukpranggipa, saoba mikchipari togi darkari chakstape dongaigipa manderang. Hai, heling, hebe, hemik hemen toletanganggipako agangipa manderang. Bang·en dakmajokba donggen, unigimin ia manderangkoba, na·songba chanchie nibo angjongrang, na·songba chanchie nibo amarang, na·song uiatna joton ka·bo. Hai ua Manipur ong·gipa obostako da·alo toljaenga chinga darangba. Hai ua Assam ong·gipa obostako darangba toljaenga. Da·alo India a·song ong·enggipa an·chingni Christian-rangko sinjetaniko darangba toljaino. Darangba tole aganja. Da·alo na·simang sakantiko darangba toljaenga, chabokjaenga. Da·alo NPP-ni, da·alo hai ua BJP baksa chaprimakoba na·simang gimikan nikchrakaenga, ainao nia gita nikenga. Da·alo NPP-ni hai ua CAA-na support ka·akoba na·simang namen nikchraka, unigimin iako chinga darangba tolangja. Unasa, ian dakgipa dakanirangko dakaha ong·ode, an·chingni jat aro torom knalo gimanaba donga, ingipao kenani dongsoani giminsa, na·simang baksa share ka·angenga, ia election-ko dal·e ra·china gita. Una agre iano tom·bagipa sakanti, angni A·chik ma·gipa pagiparangko, A·chik jatko mitela. A·chik a·song! A·chik a·song! Mitela, na·simang sakantinan Isol patichina.